Percayakah kamu ada fenomena alam yang membuat langit malam seperti terbakar? Inilah Catatumbo Lightning di Venezuela. Kilatan petir bisa muncul terus-menerus hingga 10 jam tanpa henti dan berlangsung lebih dari 150 malam dalam setahun. Bayangkan, seolah langit punya pesta cahaya sendiri, unik sekaligus misterius. Fenomena ini jadi salah satu keajaiban alam paling menakjubkan di dunia. Mau tahu lebih banyak tentang fenomena luar biasa ini? Saksikan video 9 Fenomena Alam Indah Tapi Sangat Berbahaya di channel Fakta Globe. Jangan lupa subscribe dong ya!